pa taw chi teˇ shiˉ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw kaꞈ G'uiˬsha bon maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. 2026 lehˬ, awˬ hk'awꞈ daꞈ ve pa taw, chaw maˇ chaweh kanˉ laiˉ ceuˬ te tuˬ awˬ pon gu hehnˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Heuˆ daꞈ tuˬ awˬ pon gu hehnˇ a ve chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ k'o, hk'aˬ teˇ nyi heuˆ daꞈ leh, laꞈ k'awꞈ toˆ daꞈ tuˬ awˬ pon tiˍ ve g'a kaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ htawˇ, awˬ hk'awꞈ daꞈ ve pa taw bon pawehˇ lonˉ teˇ hpaˍ te tuˬ awˬ pon gu hehnˇ taˍ ve cawˬ maˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ, kanˉ hk'a laiˉ ceuˬ leh, Liꞈ hpu henˇ tuˬ laiˉ ceuˬ gu teh taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'awꞈ lehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ jehˇ tcuh laˇ ve law. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi teˇ geh G'uiˬsha ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve awˬ lawn teˇ geh dawˇ nyi tuˬ awˬ pon gu a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu teˇ tawn g'aw gaˇ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ htaiˍ piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, k'awꞈ yuˬ baˬ tuˬ maˇ k'oˆ, te maˇ g'a. Chi hk'e hpehꞈ ve lehˬ, chaw yaˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kawˆ puiˉ la tuˬ awˬ pon te taˍ ve yoˬ. Chi beuꞈ hk'a hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, a sho-eˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ la taˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ tiˉ htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ la piˇ chehˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ leh, yaꞈ nyi g'aw taˍ ve Liꞈ hpu ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo dawˇ kaꞈ biˇ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve mehˍ. Yawˇ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha yoˬ. Yawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ kanˉ te chehˇ leh, yawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hpanˍ taˍ ve ngaˬ hui teˇ moˍ htaꞈ chehˇ tcuh leh, yawˇ a loˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te tcuh laˇ chehˇ ve htaꞈ yaꞈ nyi chi teˇ yanˇ hk'a jawˬ jaweh g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ htaꞈ meh G'uiˬsha yawˇ te hpanˍ taˍ ve awˬ yanˇ 28 ceuˬ cawˬ law le. Ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ka naˉ ehˉ 1 te leh 8 awˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ 28 ceuˬ, chaw hk'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le chi 28 ceuˬ g'aꞈ hpaˍ htaˇ, G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ 2026 chi laiˉ ceuˬ hpehꞈ leh, miˬguiˬ lonˉ teˇ maˬ naˬ beuˬ awˬ hk'aw lo g'a dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ meh aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ nyi ma awˬ hk'aw dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ tuˬ le tehꞈ, bon maˍ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ g'a ve pa taw g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve Liꞈ hpu aꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon gu taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 37 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 7 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le, Liꞈ hpu cawˬ k'o kaꞈ ngaˬ hui hpeuꞈ a leh awˬ hk'e, 37 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ geh g'aw nyi leh awˬ hk'e henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ a veuˬ tehꞈ awˉ lawˉ peu shiˍ laˇ ve yoˬ. 37 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 7, G'uiˬsha kanˉ te tuˬ taꞈ iˉ gawˬ leh chehˇ leh law taˍ-oꞈ. G'uiˬsha kanˉ te laˇ tuˬ taꞈ iˉ gawˬ leh chehˇ leh law taˍ-oꞈ. Haiˬ ve kanˉ htaꞈ te leh paw sha la ve chaw hui htaꞈ nyi leh hpehꞈ bawˬ ve taˇ cawˬ piˇ. Ngaˬ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ teˇ taw ehˉ a heuˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha kanˉ te laˇ tuˬ taꞈ iˉ gawˬ leh chehˇ leh law taˍ-oꞈ. G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha kanˉ te ve htaꞈ nyi nehˉ chaw yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ-e leh, oˇ ve geh teˇ geh g'a hkanˍ caˇ leh g'a te chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, a shu nyi mawˬ a le k'o k'o, hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ yawˇ nyi mawˬ ve yoˬ. Yawˇ a shaꞈ gaˬ la peuˬ, jawˇmawˇ kaꞈ te-oˬ. Chi hk'e htaˇ k'o, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ yoˬ. Maꞈ bawˆ paˍ cheuˬ jaˇ ve yoˬ. Tawˇ kaꞈ yaw puiˉ jaˇ ve pa taw, taꞈ pehˆ kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ. Maꞈ moˍ shawˍ taˍ leh kaꞈ, g'a hpaw toˇ jaw aˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kanˉ g'a te tuˬ ve shiˍ la ve yoˬ. Chaw yaˇ hk'aˬ ma hpehꞈ gaˇ jaˇ leh hpeˆ dawˇ kaꞈ meh, G'uiˬsha kanˉ te laˇ tuˬ ve htaꞈ meh g'a law law k'oˆ ve chi, hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ shiˍ law. Chi htaꞈ pa taw, taꞈ iˉ gawˬ leh chehˇ leh g'a law ve teˇ yanˇ htaˇ chehˇ bawˬ jaˇ neˬ. dawˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ chehˇ bawˬ jaˇ neˬ k'oˆ leh dawˇ chehˇ ve ngaˬ hui htaꞈ g'a te tuˬ cawˬ ve awˬ lawn lonˉ shehˆ lawn maˍ laˇ ve htaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh nyi gaˇ le. 37 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 3 awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ ceuˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh daꞈ ve htaꞈ tiˉ te-oˬ. Taꞈ iˉ gawˬ leh chehˇ leh awˬ hk'e chehˇ bawˬ jaˇ neˬ k'oˆ ve chi maˇ heˆ awˬ lawn. Naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha g'aˇ va leh daꞈ ve htaꞈ tiˉ te-oˬ ceˇ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh daꞈ ve tiˉ te k'o, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo taꞈ iˉ gawˬ leh chehˇ leh, G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ nyi ma cawˇ taˍ ve pa taw, nawˬ chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˬ beuˬ naˬ haiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ leh gawˬ leh ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ taw ehˉ 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ yanˇ lehˬ kawˆ jaˇ ve yoˬ. Maˇ awˬ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma tiˉ dawˇ law le k'oˆ k'o, naˬ beuˬ chi teˇ maˬ htaꞈ tawˍ tsuhˇ laˇ g'a ve, juˆ leh awˬ hk'e faˍ g'a ve, maˇ hkawˇ k'o kaꞈ k'awehꞈ se chi a ceh tiˉ nyi nehˉ dawˇ law ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ g'aˇ va leh daꞈ ve htaꞈ te chehˇ k'o, chaw chi teˇ yehˬ, chaw chi teˇ g'aˇ, chaw chi teˇ moˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ chi yawˇ nyi haꞈ shaˉ leh awˬ bon chiˇ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nyiˇ lawn teˇ lawn k'awꞈ nyi-a veuˬ. Nyiˇ lawn teˇ lawn k'o, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, nawˬ ve ha lehˬ tuˬ G'uiˬsha geh ca-o. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ nawˬ htaꞈ pehꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ baˬ kaꞈ maˇ g'a tawˆ-e, taˇ kaˍ kaꞈ maˇ g'a te caˇ-o, k'ai k'ai laˬ laˬ kaꞈ maˇ g'a te pa taw, hpu loꞈ la hk'aˇ haˍ jaˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, maˇ awˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ g'uiˬ lehˬ, maˇ ha lehˬ daꞈ-o ve awˬ yanˇ, hk'aˬ hk'e te leh g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ naˍ k'oˆ leh dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'a shuˍ, aˉ hk'aw tiˉ chehˇ tcuh-e pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hpeˆ dawˇ leh chaw k'ai oˇ k'ai, chaw heuˆ gaˇ oˇ heuˆ gaˇ te chehˇ awˬ yanˇ. Hk'e k'o, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te tcuh laˇ, ha lehˬ tuˬ G'uiˬsha geh ca-oˬ mehˍ ce. G'uiˬsha geh k'awꞈ ca gaˇ k'o kaꞈ, oˇ htaˇ hk'a shuˍ bon yehˬ k'awꞈ k'ai gaˇ k'o kaꞈ, bon yehˬ k'awꞈ hoˆ teh-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ, yaꞈ nyi hk'e ve hkawˇ kaˇ ha mawˬ ve a cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ tcuh laˇ ve awˬ pon kaꞈ bon uiˍ jaˇ leh, oˇ ve geh teˇ geh kaꞈ maˇ maˇ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ neˇ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, shinˉ nyi lehˬ juˇ luˇ dawˇ hkawˇ kaˇ leh bon yehˬ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui shiˍ taˍ ve pa taw, shinˉ nyi chaw moˍ chaw cuˇ lonˉ mawˬ daꞈ leh awˬ chawˇ awˬ paˆ te ve chi htaꞈ k'awꞈ meuꞈ la awˬ lawn k'o le, awˬ meuꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ meuꞈ ve hk'a shuˍ, chaw aˬ meh k'awꞈ mawˬ leh tawˇ k'awꞈ yaw daꞈ gaˇ jaˇ-oˬ ve awˬ yanˇ chi hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ ha lehˬ laˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve pa taw, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ chi aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ bon g'a tuˬ le. Choˬ kaˬ lo k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ chaw teˇ g'aˇ yawˇ k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ biˇ maˍ piˇ leh, yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ. Yawˇ paiˍ ve htawˇ, oˇ kaˬ lo ceh tiˉ zuhꞈ chehˇ taˍ tuˬ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ cawˬ tu piˇ ve yoˬ. Chaw chi teˇ g'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve k'o, yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ve yoˬ. Haꞈ shaˉ ve yoˬ. Dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ laꞈ haˉ k'awꞈ cawˬ tu leh, k'awꞈ hteˇ leh k'awꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon maˍ piˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ lehˬ chi beuꞈ mawˇ la peuˬ. Ngaˬ g'a teꞈ chehˇ ve maw peuˬ. G'uiˬsha chiˇ baˬ taˍ ve daꞈ ve chaw htaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ mawˬ jaw. Maˇ heˆ k'o ve yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ ca lawˬ caˇ toˇ ve kaꞈ ngaˬ maˇ mawˬ jaw. G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi hk'aˬ ma ma chaw yaˇ chawˇ chawˇ piˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ yawˇ g'a le k'oˆ k'o, yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ cawˬ e kaꞈ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh nyi haꞈ shaˉ k'ai law. Chi pa taw, awˬ pa co htaˇ k'o chi hk'e mehˍ, yaˇ k'o chi hk'e hpehꞈ awˬ lawn k'oˆ ve chi maˇ heˆ leh, lawˬ lehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ, ca lawˬ caˇ toˇ ve chaw luˬ kuiˇ maˇ hpehꞈ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ shu htaꞈ hk'e leˇ chiˇ piˇ ngaˍ piˇ chehˇ leh, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ bon uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha haꞈ shaˉ la tuˬ, yaꞈ nyi ve kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo yaˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a ce leh maˇ g'a k'a loꞈ e tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ, taꞈ iˉ gawˬ leh chehˇ leh G'uiˬsha te chehˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ law nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi nehˉ kaꞈ g'a k'awꞈ te piˇ tuˬ naˍ baꞈ nyi teˇ maˬ le. G'uiˬsha haꞈ, G'uiˬsha shiˍ, G'uiˬsha awˬ hk'aw nyi ma cawˬ. Ngaˬ hui maˇ cawˬ kaꞈ ngaˬ hui ve yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha nyi laˇ ce. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ leh meuˇ teˇ maˬ chi a ma le k'o k'o, k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ to G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh yawˇ htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chiˇ aꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve g'a kaˇ mvuh jawˇ mehˍ le. Teꞈ daꞈ teˇ g'uiˬ teˇ ceuˬ ceuˬ te ve chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le leh, mui na chehˇ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ gaˇ ve, chi teˇ pawˆ G'uiˬsha chiˇ aꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te tcuh gaˇ le k'o k'o, a sho-eˬ htaˇ Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ tawˇ piˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve aˉ poꞈ k'o bon yehˬ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ Moˉseˍ aꞈ cuˇ leh yawˇ ve chaw htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ tcuh le. Shu ceˬ hteˇ chehˇ ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ te leh daꞈ jaˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw g'a loꞈ e tuˬ awˬ pon g'a hpanˍ laˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ ma lonˉ awˬ hk'aw lo, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve maˇ cawˬ leh naˬ gawˬ ve maˇ cawˬ, naˬ beuˬ maˇ g'a gaˬ hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha lehˬ Moˉseˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ shehˍ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo maˇ g'a gaˬ la tuˬ, chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ htaꞈ awˬ hpfuhˇ g'a piˇ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ to chiˇ aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi G'uiˬsha chi lawˬ ve law. Chi pa taw, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ te leh awˬ hk'e Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ loꞈ e htaˇ hk'a gaˬ, oˇ teˇ haˉ veuꞈ ve laˇ ve veuꞈ k'aˇ, G'uiˬsha piˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw loꞈ e htaˇ hk'a gaˬ, maˇ tzuhꞈ leh ha lehˬ ha k'a veuꞈ toˇ g'a ve. Yawˇ hui ve a shaꞈ G'uiˬsha hkawˇ hk'a dehꞈ na leh G'uiˬsha haꞈ chehˇ ceh ceh k'o, G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ nyi ve. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te leh maˇ shawˍ maˇ caˆ te tiˉ k'o lehˬ, laꞈ haˉ yoˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui g'a laˬ chehˇ ve chi awˇ chi hk'awꞈ awˬ kaꞈ leh chi G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ shiˍ toˇ chehˇ pa taw, G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve chi awˬ yanˇ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw teˇ g'uiˬ htaꞈ lawˬ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo hk'a dehꞈ pehꞈ laˇ-oˆ k'oˆ ve yoˬ. Caˇ lanˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hkanˉ teh taˍ ve hk'e ngaˬ htaꞈ awˬ hpfuhˇ g'a piˇ laˇ ve yoˬ. Caˇ lanˇ hk'aw awˬ meh cawˬ ve a shaꞈ nyiˇ chi hk'awꞈ hk'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ le le, awˬ hpfuhˇ chi htaꞈ g'a keu laˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon, keu ve teˇ yanˇ, paw sha ve chaw maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ ve chaw maˇ k'oˆ, hk'a shuˍ shuˍ g'a keu ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui keu laˇ ve hpu chi htaꞈ yuˬ leh, aˉ po k'o bon yehˬ pon g'a yehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ tcuh ve chi mvuh jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ yoˬ. Yaꞈ nyi co-e ngaˬ hui aꞈ kaꞈ tawˇ yaw chehˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ to G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ tuˬ awˬ pon loˍ la ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a te tuˬ awˬ pon cawˬ ve yoˬ. Moˉseˍ chi chi hk'e te leh k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo chehˇ a ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le chi nyi ma cawˬ a laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o, Moˉseˍ chi aˬ htoꞈ ma lawˬ le k'oˆ k'o, yawˇ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma teˇ g'uiˬ geh g'a laˇ ve hpu shi teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon tanˇ laˇ mehˍ k'oˆ leh lawˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ hk'aˬ hk'e taw taw hpoˆ keu a laˇ le k'o k'o, shi ceh tiˉ 630 cawehˬ, hpu ceh tiˉ 2160 cawehˬ leh awˬ hk'e a shaꞈ nyiˇ chi hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ hkawꞈ shehˉ 3550 g'aˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi keu jaˇ ve pa taw, pehˇ-oˬ mehˍ, pehˇ-oˬ mehˍ, lawꞈ-oˬ mehˍ k'oˆ leh k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui kawˆ jaˇ ceˇ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aꞈ G'uiˬsha chi daꞈ jaˇ ve yawˇ ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw shiˍ toˇ laˇ ve pa taw, loˍ laˇ-oˬ law, ngaˬ hui g'a keu tuˬ law k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ tiˉ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te le. Awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha ve hpa aˉ po k'o bon yehˬ ehˉ te ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lehˬ mvuhˇ haw uiˍ jaˇ le, suhˆ cehˬ lonˉ teˇ tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ. Haˉ hpawˇ haˉ shi ku leh shehˇ shiˍ pehˍ hpehꞈ pa taw, yawˇ hui aˉ po k'o hpa aˉ po k'o te g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ haw leh ca meuˆ a laˇ k'o g'aˇ hteꞈ meuˆ chiˇ baˬ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw hpa aˉ po k'o oˇ ve chehˇ yeˬ g'a tuˬ awˬ pon awˬ hawˉ lo duˇ ti tuˬ ve hpu diˬ awˬ cawehˬ awˬ cawehˬ yaꞈ sheh htaˇ shaw g'a taˍ ve hpu oˇ ve teˇ g'uiˬ, shi oˇ ve teˇ g'uiˬ htaꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw, daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ ve hpa aˉ po k'o, hehnˇ jaˇ yeˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ duˬ tiˍ aˉ leh, yawˇ hui ve a shaꞈ awˬ tan G'uiˬsha awˬ pon chiˇ aꞈ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, 21 ha hk'awꞈ awˬ hk'aw lo chi lehˬ maˇ caˉ daꞈ-oˬ mehˍ taˇ k'oˆ mehˍ le. Liꞈ hpu chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le yehˇ chehˇ pa taw, ngaˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ paw nyi pehꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ hk'awꞈ a shaꞈ piˇ laˇ ve chi G'uiˬsha, awˬ to G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ aꞈ tuˬ awˬ pon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ ve 27 awˬ hk'aw lo, yaˇ ehˉ a shaꞈ chi heuˆ taˍ leh hkawꞈ chi coˇ paˉ hpawˇ hk'a gaˬ, a shu yawˇ g'a keu cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ a ciˉ keu laˇ-oˆ k'oˆ leh lawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ teˇ hkeh awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nyi aˉ shaˍ. G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ a shaꞈ 20 hk'awꞈ te leh 60 hk'awꞈ hk'a gaˬ ve teˇ g'aˇ ve 50 htehꞈ. Yaꞈ nyi ceuˬ teˇ k'o 50 htehꞈ k'oˆ chi ca tcuhˉ tcuhˬ maˇ ca mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ 50 toˍ nyaˇ awˬ g'uˇ suhˍ nawˬ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ tehˆ keu g'a ve yoˬ. Nawˬ cawˬ ve hk'e G'uiˬsha piˇ gaˇ g'a ve yoˬ le. 50000 kaꞈ hpehꞈ g'a ve yoˬ. 500 kaꞈ hpehꞈ g'a ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ k'o 50, 5000 kaꞈ hpehꞈ g'a ve yoˬ. 5000 kaꞈ hpehꞈ g'a ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ ma 12 ha pa nawˬ htaꞈ G'uiˬsha a shaˉ laˇ tuˬ ve, yaˇ miˇ ma a shaꞈ 20 te leh 60 hk'awꞈ teˇ g'aˇ ve 30 htehꞈ. Yaˇ paˍ 5 hk'awꞈ 20 htehꞈ. Hawˉ kaꞈ yaˇ miˇ k'o 10 htehꞈ. Yaˇ miˇ ehˉ a shaꞈ 5 hk'awꞈ te leh 20 hk'awꞈ hk'a gaˬ teˇ g'aˇ ve 10 htehꞈ. Yaˇ paˍ ehˉ 5 hk'awꞈ te leh awˬ hawˉ ve teˇ g'aˇ ve ngaˇ htehꞈ. Yaˇ miˇ ehˉ a shaꞈ 5 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve teˇ g'aˇ ve shehˆ htehꞈ. Hawˉ hk'aˆ paˍ a shaꞈ 60 awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ ve 15 htehꞈ. Yaˇ miˇ ma a shaꞈ 60 awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ ve 10 htehꞈ. 60 coˇ paˉ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ te maˇ g'a ve pa taw yawˇ hui awˬ pon yanˇ yuˬ yawˇ ve. Hk'e k'o chi hk'e te tanˇ piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi, yaꞈ nyi Chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, nyi nehˉ ve awˬ to G'uiˬsha teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ leh g'aˇ va leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te-oˬ. Chi ve lehˬ 37 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ geh teˇ geh, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ lawn teˇ lawn aꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le yoˬ. G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ taꞈ iˉ gawˇ leh chehˇ tuˬ loˍ a law. Awˬ lawn k'o, chaw chawˇ chaw kaꞈ mawˬ daꞈ leh chaw moˍ chaw cuˇ maˇ g'a hpuˇ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, taꞈ iˉ gawˇ leh chehˇ leh G'uiˬsha tcuh laˇ ve chi shehˆ ceuˬ htaꞈ coˇ caˇ leh te k'ai a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, ngaˬ htaꞈ g'aˇ va leh taꞈ iˉ hk'a dehꞈ chehˇ taˍ-oˬ ce, daꞈ ve htaꞈ te leh chehˇ taˍ-oˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh taꞈ iˉ chehˇ a veuˬ. Mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ ca veuˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ha lehˬ tuˬ G'uiˬsha geh tiˉ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo cawˬ ve ha lehˬ tuˬ htaꞈ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a leh a shaꞈ teꞈ a veuˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ ve awˬ to G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ awˬ pon chi teˇ yanˇ coˇ caˇ veuˬ tehꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkeh bon lawˬ taˉ shaˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui geh lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ kanˉ te laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ nyi hk'aˇ suh ve hk'e, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw chehˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le geh lo nawˬ chehˇ leh haꞈ shaˉ piˇ ve hk'a shuˍ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Nawˬ shaˍ tiꞈ cawˬ taˍ leh nawˬ chaw yaˇ htaꞈ gu te chehˇ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh nawˬ tcuh ve daꞈ ve shehˆ ceuˬ htaꞈ te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo yawˇ yan ve awˬ hk'aw teˇ geh lawˬ hkawˇ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.